Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. I annan lotorite ki pe fer verifikasyon lo wit bato Sinwa ki'n antre dan lanmer Sesel ilegalman. Si tou i mars byen, dan ankor 2 an, pou annan enn ou plizyer nouvo lizin ki fer prodwi pwason avek valer azoute lo en nouvo zone ki'n ganny dedye pour sa kalite aktivite Ile du Port. Larantre lekol in ganny anvoye pour ankor en semenn, i pou aprezan Lendi le 31 Me. Sa, Minister Ledikasyon in fer lanons ozordi. Sef Egzekitif Air Seychelles i dir ki Air Seychelles pe fer plizyer vol spesyal e ki sa bann vol i profitab pour lakonpannyen. Komisyon Eleksyon in cancel lanrezistreman Lalyans Seselwa konman en parti politik akoz i an defo avek lalwa eleksyon ek lalwa bann parti politik. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Plizyer envestiser potansyel ki'n eksprim lentere pour fer prodwi valer azoute alabaz pwason in rankontre avek Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Msye Jean-François Ferrari, bomaten. Sa lo en zone Ile du Port ki gouvernman in dedye pour konstriksyon bann lizin e lezot fasilite pour fer sa kalite aktivite. Sa proze i ekspekte demare dan dezyenm lanmwatye sa lannen, apre ki prosedir tender i an finalize e bann envestiser pou annan 2 an pour met zot lizin an mars. I osi annan lenvestiser etranze ki'n reponn lapel dof pour sa proze. Se sa landrwa kote depo bis SPTC Ile du Port, kot normalman ti pe vann Coral Fill, ki'n ganny dedye konman sa nouvo zone pour bann lizin prodwi pwason. 3 mwan pase, gouvernman ti pibliy tender pour bann envestiser potansyel ki anvi konstri zot prop lizin pour fer prodwi valer azoute alabaz pwason. 13 envestiser an tou, Seselwa konman etranze, in reponn sa lapel. Se sa set ki'n ganny selekte dan premye round ki ti zwenn avek Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Msye Jean-François Ferrari, bomaten. Sa ti dan prezans Sekreter Prensipal pour Lapes, Msye Roy Clarisse, Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, Msye Nicole Elisabeth, reprezantan Bord Lenvestisman Sesel, SIB, ki enn bann partener prensipal dan sa proze, reprezantan Minister Later ek Lakaz, enkli zofisye sorti kot Lotorite Plan. Ozordi en zour enportan, akoz nou pe met premye pyer konkret dan sa proze lapes ki Minister in konmans devlope depi premye zour ler mon ti antre dan Minister. Ou ava rapel ki nou ti prezant avek Konsey Minis en demann pour ki sa zone, sa later isi, i ganny delimite pour li vin en fish processing zone. Nou ti anvi dir zot ki nou vreman serye. Menm si pour le moman, ler ou gete, ou war pour dir i en landrwa en pe vag, i pou vini en fish processing zone li en zour. Me nou bezwen konmans en landrwa. Alors nou pe vini, nou anmenn zot pour nou dir zot, vini, annou konmans fer nou lenvestisman. Anmenmtan, gouvernman i ava akonpannyen, i ava fer semen, i ava met elektrisite, i ava met delo. Lanmen dan lanmen, an paralel, nou avanse pour nou fer sa proze en sikse. I annan set envestiser ki ti la ozordi, mon ti a kontan war set lizin. Oke, mon dir zot, pa bezwen vin pran later pour zot kasyet, apre pour zot revann, pour zot pase, pour napa. Sa later i pour fish processing, vini, fer zot lizin, gouvernman i ava ankouraz zot avek lenfrastriktir, ed zot pour zot rod zot finansman, vin ansanm. Sa en keksoz enportan. Bann biznes Seselwa, vin ansanm, parey Franse i fer, Franse i met en bout la, i fer en gro cold store. Angle i vini, i met larzan ansanm, i fer Sebro. Be nou Seselwa, nou pa kapab met nou larzan ansanm, nou pa fye kanmarad. Non, annou sanz sa mantalite, annou met nou larzan ansanm, oke, annou devlop en proze, oubyen plizyer proze ki vreman modern, ki vreman annan valer. Devlopman lapes i santral, akoz nou bezwen diversifye en pe nou lekonomi. Sa landrwa i mezir anviron 70 000 met kare e i osi borde avek lanmer lo en lot kote. Dapre konpran, i annan plizyer lannen ki gouvernman ti'n dedye li pour sa kalite proze. En proze enportan, se pour nou fer en lasose ki pou sorti, ki pou zwenn avek sa bout kot Sapmer i fini, pour nou anmenn isi dan bout la, i annan 300 met lasose ki nou pou bezwen konstri. Donk sa i en proze an li menm, i pe ganny gide par Lotorite Por. Nou pe gid bann envestiser dan azout valer avek sa prodwi ki nou annan e rod bann marse a leksportasyon. Akoz marse Sesel i pti. Gouvernman i la pour li ouver laport, pour li met an plas bann lenfrastriktir. Son rantabilite finansyel, son finansman li menm li, si zot in fini secure, son laspe anvironnmantal, ki mannyer i fit in dan nou lanvironnman Sesel, lo son modernite. Si en dimoun i vini, i dir, mon pe fer lizin, mon pou bezwen 2000 travayer. Nou pou dir li, be non, dir mwan en kou, kot ou pou ganny 2000 travayer? Nou pou dir, azout 2000 GOP ankor, fer landrwa pour 2000, non. Fer en proze modern, kot i annan bann metod ki otomatize, kot ou kapab ganny en rannman san bezwen rod travayer etranze. Fer li dapre sa ki Sesel i ofer zot. Lakonpannyen Qualitreat Property Limited, ki Msye Wilson Nancy i enn son direkter, i parmi bann envestiser potansyel pour sa proze. Meeting in vreman enteresan akoz in met azour en bon pe keksoz ki nou ti annan bann dout lo la. E apre, in kapab donn nou en pli bon persepsyon pour nou kapab konsevwar nou proze, ki nou, i plizoumwen bann process pour fer value added avek bann prodwi lanmer, pour ganny plis export, pour nou kapab anmenn plis reveni dan sa. Me selman, i en bon komansman e mon espere ki sa pre-qualification la ase byen, e lot process osi ki pou vini, i ava osi byen. E ou deza dan sa biznes oubyen i pou nouvo pour ou? Mon bann partner i deza ladan, me selman mwan, mon nouvo ladan. En lot envestiser potansyel i Nautilus Marine, ki asosye avek Tuna Frontiers, ki Msye Randolph Payet i enn son direkter. Mon'n deza konmans en pti proze avan, smoke fish, fer bann zafer fish burgers, sosis, avek en partner. Prezan nou ti anvi al en pe pli gran, akoz mon krwar ki i annan resours dan delo Sesel ki pa pe antre Sesel, ki nou kapab fer li antre, konmsi, travay li isi, apre eksporte. Alor, i annan en gran potansyel ki nou pa ankor deza eksplwate, sirtou bann bato longliner ki fer freezing at minus 60, me osi at minus 35 osi, ki pour le moman napa okenn personn ki pe fer. So, sa i en pe nou angle biznes ki nou pe vin avek pour envestir isi. Sef Egzekitif SFA, Msye Nicole Elisabeth, i dir ki desizyon final lo sa enn ou plizyer envestiser ki kalifye pour sa proze, i ekspekte anonse dan sa prosen 2 mwan. Priyorite pour toultan pour Seselwa. E napa bokou etranze, i annan zis enn ki avek en Seselwa partner. Eventually, kekfwa nou ava tonm lo trwa, kat, you don't know. E si tou zot business plan i credible, e nou a sey squeeze, nou a gete what's best possible. Me selman nou anvizaze fini avek tou keksoz end of June, beginning of July. Konmsi ler ou dir nou fini, ki sa bann dimoun pou konnen lekel? Zot pou konnen lekel ki kalifye, lekel ki'n ganny allocated how much land, e donn zot zot lease agreement, ki sa i kapab pran en pti pe letan, akoz sa i depan lo Minister Later pour donn nou sa head lease, pour nou kapab subdivide, pour nou ganny sa sublease pour nou donnen. E sa kot biggest part of the delays could come from. Nou ekspekte war sa proze konmansman ou milye 2023? Nou pe dir zot 18 mwan a 24 mwan. 24 mwan i what will be in the lease agreement. E i kapab annan delay, force majeure, COVID, e nou flexible enough, e it will be a case by case. Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in anonse ki lotorite pe fer prosedir verifikasyon sorti kot kaptenn wit bato lapes Sinwa apre ki zot ti ganny trouve pros obor zil Providence san ki zot ti'n averti lotorite lo zot prezans. Me ti napa laprev ki zot ti'n lapes dan lanmer Sesel ilegalman. Sa bann bato ki aprezan i an deor Por Victoria in reklanmen ki zot ti pe al lapes Madagascar ler ki zot ti pri dan move tan Vandredi pase e ti bezwen koste obor bann zil Sesel pour kasyet move tan. A sa moman, Prezidan in demande ki Coast Guard, en bato Coast Guard i kit Mahé, i al Providence, e Topaz in ale, idantifye, konfirmen pour dir sa wit bato i la, e answit in reste laba. Son dezyenm faz, se ki SFA in ganny demande, bann zofisye SFA in ganny demande pour zot proceed Providence, pour zot al gete, akoz se bann bato lapes, ki zot pe fer laba, si zot pe lapes ilegal, e si i annan okenn laprev. Donk SFA in desann avek avyon, me osi en lot bato, Etoile, in desann. E la, SFA in board sa bann bato e zot pa'n vwar okenn levidans lapes ilegal. Lenformasyon ki nou'n verifye lo tracking system satelit, i korek. Sa bann bato ti'n tir en larout pour zot al Madagascar. Donk, a sa moman la, nou'n demann zot en pe bann dokimantasyon pour montre zot idantifikasyon. OK? E la, nou pa'n kapab verifye tou sa bann bato. Alors, nou'n demann sa bann bato, nou'n envit zot, parey nou dir, pour zot vin dan Por Victoria, pour nou kapab konplet sa bann verifikasyon ki nou pe fer. I pa en larestasyon, me selman i en demann lezitim par lotorite Sesel pour zot vin dan por, pour zot verifye bann lanrezistreman. E zot in arive bomaten, zot la dan por, e dan por bomaten, bann lotorite saniter, lasante, donk premye ki'n bezwen mont abor pour al verifye si tou bann keksoz saniter i OK, limigrasyon, customs, e byento SFA i ava ale, e tou bann lotorite i ava fer bann due diligence. E SFA la i pou ale, li, i pou verifye pli an detay bann lekipman lapes ki annan abor. OK? Donk, si mon kapab dir ou koumsa, sa ti en legzersis normal, routin, ki Lafors Defans i fer an kolaborasyon avek SFA, ler nou vwar en keksoz ki pa tro normal, ki kot ou demann kestyon, ki zot pe fer la. Alors, nou'n fer sa legzersis dan tout kolaborasyon, pa annan okenn lager, pa annan okenn rise pouse, tou dimoun in aksepte, e sa bann bato ozordi prezan i dan por. Larantre lekol in ganny anvoye pour ankor en semenn, i pou aprezan Lendi le 31 Me. Minister Ledikasyon i dir ki zot in pran sa desizyon apre konsiltasyon avek Minister Lasante an vi sitiasyon COVID-19 dan pei. Par kont, i annan serten etidyan ki pou repran laklas Lendi le 24 Me. Sa i etidyan S4, S5, dezyenm lannen A-level e osi etidyan P6 Independent School. Sekreter prensipal pour servis ledikasyon i dir pour lezot etidyan ki pou reste kot lakour, bann ansenyan pou kontinyen fer zot ganny leson. Boner sa semenn, nou'n ganny kontak avek Minister Lasante. Zot in dir nou, an vi sirkonstans lo lakantite ka ki annan, zot pe konsey nou pour pa rekomans lekol Lendi le 24, me pous ankor pour en semenn. Savedir pour planifikasyon pour repran le 31 Me. Par kont, nou'n ganny konseye pour kapab les nou bann zanfan ki pe swiv legzanmen enternasyonal, bann zanfan IGCSE, A-level, pour repran Lendi zot. Savedir zot, zis zot tousel ki pou al lekol Lendi. E ozordi nou'n annan en meeting virtyel avek tou nou bann head teachers, enkli bann head teachers bann lekol prive, kot nou'n diskit sa konsey e nou'n get en pti pe bann lenplikasyon. E savedir nou'n tonm dakor pour dir Lendi, bann zanfan segonder, zot pou repran. Savedir nou pe dir bann marmay S4 ki'n fini anrezistre pour al fer legzanmen IGCSE avek DELF. Apre bann etidyan S5 ki'n anrezistre pour IGCSE avek DELF. E kot i konsern Independent School, zot, zot annan osi bann marmay P6 ki pe vini, akoz zot osi zot fer legzanmen enternasyonal. E sa bann zanfan, zot pou retourn lekol. E lekol li, prezan, i pe fer tou son bann preparasyon an term son schedule, ki kantite dimoun ki pou annan lo lakour lekol at any one time. E osi ki laranzman zot pou fer, konmsi i pou annan en special timetable pour sa bann zanfan, pour nou kapab pran ka avek zot letid. Pandan sa semenn, le 24 prezan, la nou pou annan nou konsiltasyon ankor avek Minister Lasante, e pour nou kapab regard en pti pe modalite pour repran pli tar le 31. Tou nou bann gidans ki nou ti annan, nou'n repran en pti pe. E la i annan serten azisteman ki nou pe fer. Savedir la nou pe retravay lo la, ki by Vandredi nou kapab kominik sa avek tou lekol. Sirtou kot i konsern bann contact tracing, apre bann lezot paran karantenn, lekel ki vini. E osi, petet mon ti ava bezwen dir pour dir, larestan zanfan, zot pe kontinyen ganny leson atraver zot bann ansenyan. E sa i pe kontinyen. E ozordi osi dan nou meeting, nou'n remet ankor lanfaz lo la, ki pour ki bann ansenyan i kontinyen angaz li. E par kont, bann ansenyan osi, zot pou annan en schedule pour zot vin raport lekol par pti group, pour nou pa ankonbre lekol e pour nou fer sir ki nou pe pran ka avek bann mezir distans. Pa zour zanfan ki annan akse internet, savedir nou bezwen toultan pe konnen lekel dan nou bann zanfan ki napa akse internet pour nou kapab fer provizyon pour zot, pour nou kapab donn zot bann resours, sipor pour printing. E si par egzanp en paran i santi pour dir i pa pe kapab, i kapab touzour kontakte lekol pour dir i pa pe kapab, i pa'n ganny akse, konmsi pour li fer sa, then lekol i kapab regarde ki mannyer pour asiste li. Bann lekol pou kontakte bann paran, bann lekol pou kontakte bann zanfan ki pe vini, akoz bann lekol prezan zot pe fer en schedule pour sa bann zanfan, e ki sa zot ava kominik avek bann paran pour nou gete. Prezan nou dan nou case nou, nou pou bezwen prezan al fer meeting en pti kou avek SPTC pour nou regarde ki mannyer bann zanfan pou kapab ariv lekol, akoz pour zot kapab petet board bis. Semenn prosenn la, nou ava kapab donn en rapor, en pti pe plis lenformasyon lo ki mannyer nou pou repran, akoz nou ti annan en plan ki mannyer nou pou repran. Selman la pour le moman nou bezwen espere pour gete ki mannyer sitiasyon i ete, pour gete si nou pou ale avek sanmenm sa plan ki nou ti'n fer, oubyen si nou pou bezwen reaziste ankor. Komisyon Eleksyon in dir ki in cancel lanrezistreman Lalyans Seselwa koman en parti politik akoz i an defo avek sa de lalwa ki Komisyon i administre, sa i Lalwa Eleksyon ek Lalwa bann parti politik. An se moman, prosedir in komanse pour dizourd bann byen sa parti, ki enkli retourn larzan ki ti'n gannyen pour fer kanpanny dan dernyen eleksyon ki i pa'n servi. Komisyon Eleksyon i dir ki annan serten seksyon spesifik anba Lalwa Eleksyon e Lalwa bann parti politik ki parti Lalyans Seselwa i an defo avek. Dapre seksyon 11 anba Lalwa bann parti politik, en parti politik ki'n anrezistre i sipoze enform Komisyon Eleksyon si i annan okenn sanzman konsernan son lofis e son bann manm komite ouswa office bearers pandan 7 zour ki'n annan sa sanzman. Seksyon 9 sa lalwa i dir ki Komisyon i kapab ferm en parti politik si i annan mwens ki 100 manm ki'n anrezistre avek sa parti e si Komisyon i satisfe ki sa parti nepli egziste. Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, i dir ki sa de seksyon in rezon prensipal akoz Komisyon in deside pour cancel lanrezistreman Lalyans Seselwa. Dan investigation ki Komisyon in fer, nou'n vwar ki a sa moman, Lalyans Seselwa i napa en lofis ki anrezistre parey Political Parties Act i demande. E osi, kontak ki nou'n gannyen atraver kominikasyon ki nou'n gannyen avek son bann office bearers ki no longer form part of the party, paret Msye Pillay i sel manm son parti. Tou son bann komite ki bezwen annan an plas pour li operate konman en parti politik, sa osi nou napa lenformasyon ki egziste. Baze lo sa ki mon'n dir avan, e sa, Komisyon in rod son advice legal, byensir, e parti in ganny fermen. Apard napa lofis e komite, Lalyans Seselwa in osi manke pour prezant son bann dokiman finansyel letan Komisyon Eleksyon ti pe fer son rapor lo larzan ki parti politik in resevwar dan dernyen eleksyon e depans ki zot in fer. Dapre sa rapor, Lalyans Seselwa ti kalifye pour ganny 18,000 roupi. Nou a rapel ki dan en progranm lo sa rapor, pli boner sa lannen, Vis Prezidan sa parti a sa letan, Western Weeds, ti dir ki parti pa ti konnen si i annan sa larzan dan kont e ti pe fer demars pour rann komisyon sa larzan. I osi enportan note ki pandan sa interview, Msye Weeds ti osi dir ki sa parti ti pe demanbre. Demanbre, Michel, parey mon dir, kan ou gete, ou war i annan en failure la, i en failure. Dimoun zis in disparet. Dimoun zis in abandonn ship. Prezan i dir, se zis mwan, mon osi pou fer sa. E mon pou bezwen fer. Nou legal officer in ganny konversasyon avek Mr Pillay lo telefonn. In eksplik li ki mannyer sitiasyon i ete, Mr Pillay in dir wi. Nou'n anvoy li email, plizyer lenstans. Nou'n anvoy li let. Nou'n donn li tou sa ki mon pe dir ou la. Nou'n state dan let ki nou'n dir li. Me Msye Pillay, i pa'n zanmen retourn ver nou. I enportan pour mansyonnen ki Msye Weeds, i pa ganny anrezistre konman en office bearer lo file. Me selman, komisyon ti koze avek Msye Weeds. Msye Weeds ti vin war nou, ti dir avek nou koumsa, i ava ganny kontak avek Msye Pillay, i ava koz avek Msye Pillay. Me mon pa konnen mannyer in deveni, akoz ziska prezan, nou pankor ganny nanryen. Demars pour retransfer larzan dan kont Komisyon Eleksyon i aprezan pe ganny fer atraver en liquidator, sa en dimoun ki pe responsab pour dizourd bann byen sa parti. Madanm Amesbury i dir ki sa i fason pli vit pour ganny en menm rezilta olye anmenn sa parti an kour parey i presize dan sa rapor. Sa lapros ki'n pran pour ferm Lalyans Seselwa, i en lapros vit, ki asire ki nou ganny menm rezilta ki si nou ti'n pran en lapros pli long. Ki mon pe dir ou pa en lapros pli long. Dan sa lartik, dan sa rapor, i annan referans ki i en lofans. At sa point in time, Komisyon i annan kes an kour ki date depi 2016 avek parti politik. Nou'n santi pour dir, Komisyon in santi pour dir, menm lapros ki nou ti pou gannyen, ki si nou ti al an kour, nou ti pran letan, nou servi larzan piblik, ti drag pour ganny sa 18 000 roupi, this is happening now at a shorter time e less resours pe ganny servi. I pa fer premye fwa ki Komisyon Eleksyon i cancel lanrezistreman en parti politik. Lannen pase, i ti cancel pour trwa parti, sa i Seselwa United Party, SUP, Seychelles Freedom Party e Popular Democratic Movement. Sa lannen, Lalyans Seselwa i dezyenm ki ganny cancel, sa apre Seychelles Patriotic Movement. An se moman, i annan wit parti politik ki anrezistre e Komisyon in konmans son travay pour fer sir ki sa bann parti ki anrezistre pe fonksyonn an konformite avek lalwa. I annan travay ki pe ganny fer, nou an kontak avek bann parti politik e konman Komisyon, nou pe fer sir pour dir tou parti politik ki anrezistre, i pe comply avek Political Parties Act. En parti politik i sipoze la pour li partisip dan eleksyon, akoz zot pou la si zot pa pe konteste en eleksyon? Eski Komisyon Eleksyon i pa fer sir ki sa bann parti politik i sipoze aktiv? Nou pe fer sir ki sipoze aktiv letan nou pe fer sir ki pe comply avek regilasyon ki Political Parties Act i demande. Komisyon, son lobzektif prensipal, i se ki pour kree en lanvironnman kot i kapab promot lademokrasi e ensi kot i annan lademokrasi, se ki i annan partisipasyon diferan parti politik. And this is being done. Me selman anmenmtan, Komisyon i pa kapab antre dan parti politik pour dir zot be partisip dan tel eleksyon. Nou, nou fer sir nou annan sa lanvironnman, e annan bann framework ki siport sa lanvironnman. Me selman, at the end of the day, i depan lo parti, zot, ki mannyer zot anvi partisip dan sa lanvironnman ki nou kree. Lalyans Seselwa ti anrezistre konman en parti politik an 2015 e ti zwenn ansanm avek lezot parti pour form LDS dan eleksyon 2016. Dernyerman, sa parti ti partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal ki ti fer an Oktob lannen pase, kot i ti annan kandida pour trwa distrik. Nou'n ganny kontak avek dirizan parti, Patrick Pillay, ki'n zis dir ki i satisfe ki Lalyans Seselwa in kapab realiz son lobzektif prensipal ki ti pour tir gouvernman presedan o pouvwar. Manm lekipaz vol Air Seychelles ki ti al Sydney pour anmenn lekip kriket Ostralyen, i dir ki sa vol ti enn enportan pour zot e pour lakonpannyen. Sa lekip kriket ti'n al Lenn pour partisip dan tournwa kriket Premier League, me anvi sitiasyon COVID, sa levennman ti cancel. Sa vol spesyal ti retourn dan pei yer swar. Avyon A320 neo jetliner Pti Merle des Îles i ekler lannwit e fer son lapros ver airport Pointe Larue. Sa avyon in retourn Sesel apre ki in al Ostrali pour anmenn lekip kriket Ostralyen ki ti Maldiv. Sa lekip ti'n al Lenn pour partisip dan en tournwa kriket, me sa tournwa ti cancel akoz logmantasyon dan ka COVID-19 dan sa pei. Zot ti alor bezwen kit Lenn e al Maldiv akoz gouvernman Ostralyen ti'n enpoz restriksyon ase sever e demande ki pasaze ki sorti Lenn i bezwen al fer karantenn dan en trwazyenm pei avan zot antre Ostrali. Sa restriksyon ti an fors ziska Sanmdi le 15 Me e sa lekip ti antre Ostrali Lendi le 17. Board Kontrol Kriket Lenn ti'n pey sa vol spesyal Air Seychelles pour retourn avek sa lekip anviron 38 dimoun. Me akoz Air Seychelles ki'n ganny sa loportinite e non pa lezot avyon? It is the right aircraft for the right segment, the right trip, at the right time. We have brand new A320 Neos, and we have, it's a bit technical, but we have 180-minute ETOPS certification, which is a very high technical standard that allows us to fly over big stretches of water for a long time. Given the fact that we have these Neos with the ETOPS certification, allowed us to offer a very competitive price because the other airlines would have to send a wide-body aircraft like a Boeing 787 or an A330, which increases the cost of the trip, because it was only 38 people. So if you have to send an aircraft with 300 seats for 38 people, it becomes incredibly expensive. We have been doing a few sports charters, so also the customers that we are working with know that we can deliver on these projects. But are those flights profitable? Yes, they are. Yes, they are profitable. And how is it helping Air Seychelles now currently in view of the past difficult months? How is it helping Air Seychelles? It's helping greatly because due to the closure of Mumbai, Mauritius and Johannesburg until now, we are not doing a lot of scheduled flying. We hope to be able to do more scheduled flying very soon, but right now we fly to Tel Aviv, which of course is also going through a difficult week, and we fly charters to Bucharest and we flew to Dubai. So we had also space in our schedule. That's also clear. You also have to have the availability and the aircraft to be able to do this. Ti en lekipaz 12 dimoun abor, e responsab kabin lo sa vol, Jacques Tirant, i krwar ki sa vol spesyal in enn memorab pour sa tim sport Ostralyen. Nou bann pasaze, nou bann guest, ti vreman akeyir, an tou ka dir, zot in have a good time with us, akoz ti napa bokou zot, e nou osi nou ti pe look forward pour welcome zot. Nou sey nou mye pour fer li en keksoz memorab pour zot. E pour Kaptenn Archil Young, ki ti enn dan sa kat pilot lo sa vol, malgre tou difikilte ki Air Seychelles in pas ladan, zot pe travay dir pour Air Seychelles kontinyen anvole. Mon krwar Air Seychelles, parey nou tou nou konnen, i en pti airline, i sorti dan en pti pei, e nou annan de pti avyon parey dimoun i dir. E nou'n al Lerop, nou'n al West Africa, e la ozordi nou war pour dir nou'n al Ostrali. E mon krwar i montre devosyon ki Air Seychelles i annan konman en lakonpannyen. Pour li montre pour dir i pe sey son mye, or i pe sey sezi loportinite ki annan. Of course, ou pa kapab pran tou loportinite ki vin a ou porte, ou bezwen assess li, gete si i safe, si i vayab, si i profitab. Dimoun out there i trust nou, akoz zot war pour dir nou pe fer en travay ki nob, ki byen, e nou pe debrouye, mon hope ki Seselwa i apresye, e mon war en kantite dimoun lo Facebook in mete pour dir Air Seychelles Ostrali, Air Seychelles isi, laba, e mon hope ki zot war pour dir nou pe sey fer en zefor nou osi pour nou debout lo nou de lipye. Sa vol Ostrali i enn parmi plizyer vol spesyal ki Air Seychelles pe fer, e pour manm lekipaz, a sak fwa, Air Seychelles pe montre son vre Creole spirit. En larout ki Air Seychelles pe fer depi lannen pase, me ki Air Seychelles in bezwen arete tanporerman, i Tel Aviv, Izrael. Sa i akoz konfli an se moman ant Izrael ek bann Palestinyen. Sef Egzekitif Air Seychelles, Remco Altius, i dir ki zot pe sirvey sitiasyon de pre pour deside kan Air Seychelles pou kapab repran son bann vol direk Tel Aviv. Me antretan, zot pe fer bann laranzman alternativ atraver Cyprus pour bann touris Izraelyen ki aktyelman dan pei kapab retourn kot zot. I dir ki sa i annan en lenpak an term kordinasyon lozistik e ki Air Seychelles pe osi aktivman rod bann lezot debouse atraver lemonn. What we are doing is we fly to Cyprus, to Larnaca, and then we ensure that our customers fly to and from Tel Aviv on an Israeli carrier, so El Al or Israir. So there's a lot of operational puzzle going on, because then we have to change the flight plan, get a flight plan and permits to get to Larnaca. Clearly work with a ground handler in Larnaca, a catering company in Larnaca, and also with the Israeli carrier to rebook all the customers. And the thing is that we still have Israelis in country that need to go back home. And there's still Israelis that want to come to Seychelles. And so that's why this is the solution we found. What do your forecasts show in terms of financial impact on Air Seychelles? Because it was something very viable for Air Seychelles. So what do you foresee? Well, we foresee that the overall demand for the next 6 weeks, it will be slow, because in all reality, May and June are always the slowest months also for Seychelles. So the market in May and June normally is a bit down. Now, clearly, this year there's people that have not traveled much, but you can clearly also see in the arrival numbers to the airport, there was a holiday in Eastern Europe on the May Day holiday, and then there was Orthodox Easter, and then there was the end of Ramadan, so Eid. So it has been very busy. Now it's slowing down a bit. And we hope that we will be able to continue to fly to Tel Aviv once the situation there improves. And however, that should maybe take 1 or 2 weeks, and then we will go back into Tel Aviv. And then until that time, we have to see how much demand do we have left, and maybe reduce frequency and still do the Larnaca solution. And the team is very busy to find alternative business for June and then into July. There is normally a crew in Tel Aviv waiting to take the aircraft back. And it is true that the crew that was there last week heard, let's say, the sirens go off. They were in the crew hotel, and then they were asked to go into the air raid shelter. And for us, it is, I mean, I haven't been there myself, but I have debriefed and talked to some of the pilots who've been there. It's difficult for us to imagine, but they describe that the people in Tel Aviv and around the hotel are very used to it. So they, yeah, it sounds horrible, but if the siren goes off, they just do what they are accustomed to. But there's no big panic. What we need to do in this difficult period is move the business to where the work is. Msye Altius in osi dir ki nouvo board Air Seychelles in organiz son premye rankont e ki diskisyon i kontinyen pour desid lo lavenir sa lakonpannyen. La ki Air Seychelles i kontrole antyerman par gouvernman, bann travayer sa lakonpannyen i ekspekte ki gouvernman i pran zot zentere a ker. Mon mazinen i ava pran zentere son national carrier konman staff, konman bann frontliners, nou pa vreman annan en gran input dan desizyon ki ganny pran. So, nou ava la, nou ava gete kwa ki arive. Me ki zot lekspektasyon? Well, of course, nou expect the best pour nou lakonpannyen. Parey tou lakonpannyen, parey tou dimoun dan lasosyete. So, nou zis hope for the best. What's happening now in terms of the handing over between Etihad and Government of Seychelles, with the Government of Seychelles having 100% ownership in Air Seychelles? What's happening administratively, operationally in terms of that change? We had a board meeting on Friday, the first one, and so the new board is getting to work and liaising with the shareholder. And yeah, you should really ask the question to the board directors. But we had a very productive meeting, and we just, yeah, start working on the business plan. What's the program in terms of timeline the board has set itself? Would you be aware in terms of relooking at Air Seychelles? No, no, no. I mean, that's something that, I mean, this was the first meeting, so it was very much us giving a status update on the business. And it's ultimately now up to them to work that out further with us and with the government of Seychelles. What kind of assessment is it making? The priorities for the new board? It's up to the board. Basically, yeah, we had a first meeting. It was a kind of a knowledge exchange, because we had not met before. We basically told them what we have done so far, and they listened, and we will have another board meeting to give further detailed implementation of the plan. SBC in partisip dan en latelye virtyel pour vwar lefikasite de aplikasyon oubyen app kot dimoun i kapab ekoute e enterakte atraver Radio Sesel e Paradise FM. Sa latelye in fer konzwentman avek en partner Sidafrik, iMedia, ki'n prodwir sa app. En letid in ganny fer pour vwar lefikasite sa de app. Mazorite bann progranm radyo dan stidyo AM ouswa Paradise FM i bokou enteraksyon avek bann oditer. Aprezan, sa in vin atraver de laplikasyon lo Radio Sesel e Paradise FM. Par egzanp, dan stidyo FM, prezantater Cusman i ganny en mesaz atraver sa laplikasyon. 41 minit apre 1 er apremidi, e nou kontinyen avek plis mizik. E mon ganny en pti mesaz lo nou aplikasyon. Mon pe get en kou sa portre. Non, vreman, annefe, non, vreman portre lo lanmer. Yes, an se moman, lo lanmer. So, mon pe esey ganny konpran lekel sa de zil, mon frer, ki par devan sa bato, par devan tou sa bann crate ki ou'n montre mwan, me selman mon pa pe ganny konpran menm, en. I fer 2 an edmi depi ki sa de laplikasyon pe ganny servi. Responsab seksyon marketing dan SBC, Derrick Yongkon, i dir ki sa de app in ganny byen entegre dan kominote. Ozordi, SBC in partisip dan en webinar ouswa en rankont virtyel avek zot partner pour vreman vwar relevans litilizasyon sa de laplikasyon dan zot travay ki zot fer. Anfet, zot ti vwar pour dir nou, SBC, nou en bon legzanp dan itilizasyon sa app, ki nou kapab ganny servi konman en role model dan Lafrik ou en pe partou dan lemonn, dan itilizasyon sa app. Ozordi nou ti pe diskit en pti pe kwa ki nou kapab retenir avek sa app, dan fason ki radyo pou ale dan lefitir an itilizan en digital platform parey sa de app. E dan fason ki nou ganny konteni, dan fason ki nou zer sa app, e osi dan fason osi ki nou pou kapab ganny en pe reveni avek sa, an itilizan sa app dan lavenir. An gro, i ti en diskisyon otour sa itilizasyon sa app, son bann benefis ki nou'n retire ladan, e lavenir, dan ki fason i kapab sanz radio broadcasting dan lefitir, sirtou dan kot nou, kot SBC. Anfet, SBC i premye medya nasyonal dan rezyon Sid Lafrik pour annan en laplikasyon parey. Sa app pa zis enn kot dimoun i kapab ekout radyo, me zot kapab ganny lezot servis. Nou lodyans i kapab osi enterakte avek nou bann presenters an servan, nou apel sa voice notes, ou koz dan en pti mikro e ou anvoy ou voice note ou kontribisyon kot nou presenters, e presenters i ganny sa atraver en smashboard devan li dan studio, e i partaz ou lopinyon, si ou partaz en lopinyon avek, an itilizan ou lavwa. Ou kapab osi text, servi text, senp text. Osi ou kapab anvoy portre, anvoy osi videos, e met en komanter avek ou video, e tou sa nou resevwar devan nou dan studio, e nou kapab partaz sa avek lodyans. Sa i en fason pour ganny konteni. Ou a ganny sa servis pour ganny ou prodwi advertise lo nou aplikasyon. Annan osi bann lezot channels ki nou annan, breaking news par egzanp, nouvel fek arive, i tonbe, donk nou anvoy direkteman, ou ganny sa bann nouvel at the palm of your hands, parey nou dir, lo ou telefonn, ki pli fasil ki sa. Msye Yonkon i dir ki SBC i fer son mye pour asire ki tou nouvel ou lenformasyon ki vin lo laplikasyon i ganny verifye avek bann sours kredib avan pibliye. I azoute ki malgre bann medya enternasyonal pe rod fason pour pas lenformasyon avek zot pep, pa bokou ki vwar lenportans. An fet, de nos jours, ou konnen bann public service broadcasting, sirtou dan Lafrik, pe afekte avek bann problenm bidzeter, par egzanp. Zot war zot pe fer en fason pour vwar posibilite pour zot kontinyen broadcast e reste relevan dan sa lemonn de nos jours. E nou osi, kot SBC, nou pe fer fason nou osi pour reste relevan lo sa digital platform, vwala en fason pour reste relevan, akoz si nou reste deryer avek analog, avek the traditional way of doing radio, nou pou reste laba deryer, nou pa pou move devan. Donk nou bezwen move nou osi, rod fason pour partaz lenformasyon e angaz nou avek nou lodyans. Mon krwar sa platform, sa de app radyo i enn dan sa bann fason pour nou reste relevan dan sa monn digital kot nou pe ale. La, avek tou sa ki pe pase dan lemonn, se bann fason parey ki pou ed dimoun ganny lenformasyon pli vit. E apre nouvel, pou annan en video lo leksperyans SBC depi ki in konmans servi sa laplikasyon. Lapolis i dir ki i pe fer lanket dan en ka kot en zonm 48 an in admit dan unit swen entansif lopital Sesel avek dimal serye, swivan lensidan kot en bis SPTC ti mont lo li dan distrik Au Cap Dimans apremidi. Kondisyon sa zonm in ganny dekri konman kritik. Dapre drayver sa bis, sa zonm ki ti en pasaze ti'n debarke e apre in apiy avek bis e tonbe ler ki bis in leve pour kontinyen son larout, e se a sa moman ki dapre li bis in mont lo sa zonm. Letan sa lensidan ti arive, sa bis ti pe fer direksyon sid. E sa ti dernyen size dan nou bilten pour tanto. Nou rapel ou bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Lotorite pe fer verifikasyon lo wit bato Sinwa ki'n antre dan lanmer Sesel san permisyon. Sa bann bato i dan por depi bomaten. Minis responsab lapes e lekonomi ble vizit landrwa kot i ekspekte annan plizyer nouvo lizin ki fer prodwi pwason avek valer azoute, sa lo en nouvo zone ki ganny dedye pour sa kalite aktivite Ile du Port. Minister Ledikasyon i fer lanons konsernan larantre lekol. Sef Egzekitif Air Seychelles i dir ki Air Seychelles pe fer plizyer vol spesyal e ki sa bann vol i profitab pour lakonpannyen. Komisyon Eleksyon in cancel lanrezistreman Lalyans Seselwa konman en parti politik akoz i an defo avek lalwa eleksyon e lalwa bann parti politik. Vwala, se la ki bilten i terminen. Mersi pour latansyon. Bonswar.